Yema nebusi, kutheni ngathi awukho right? Awuhambanga kakuhle ekliniki? Oh, yazi ndiyacaphuka. Eh, Asigezelanga ubabala ekliniki. hayi bo. Yho, Omphi ubabala? ubabala lo alapha esitratweni. Bona nalapha engingqini? Oh, uyageza shem. Yima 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 busi. Masilungise le nto. Ubabala lo lapha engingqini? Wena Nimgezele okanye nigezele? usigezele ekliniki. Ubabala agezele abantu? Oh, ngasebenzi ngamanzi noba ugeza kangaka. Hayi zange ndava mna umntu omhle ogezayo. Umhle, Unigezele? umhle na? Hayi bo. Ke loo nto uyageza. Hayi Bengingamazi ugeza kangaka. ayifani naye. Ugeze wathini? Yho, uthi bana apha engingqini ayikho intombazana entle ukogqitha yena, ayikho intombazana emile kanjengaye. Yena akaxhomekekanga ndodeni ukuze afakele ii-nails, athenge iiweave, azithengele zonke izinto, uyazithengela, akaxhomekekanga endodeni. Hayi bo utsho. Ndisho ubabala lona. Hayi bo ubabala uyageza. Awusi- Udadi mhle kunani nonke apha engingqini. Utsho. Yho. Hayi uyageza. Ayiwani indoda yakhe ihlala naye njani xa igeze ngelaa hlobo? Hayi bendingamazi ndiyageza. Iwesi uba ngabana he ubabala andimqondi njengomntu ogezayo. Umntu ogeza ngenyani kanje? Hayi ndiyaqala umbona. Hayi Ugeza ngenyani? Hayi ugeza ngenyani. Ugeza ngenyani? Yho. So nawe uyamngqinela? Hayi hayi nditshola uba uyageza yena hayi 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 usile shem. Hayi hayi uyageza shem. Yho. Uthi yena hey hayi lo baba lo yazi uyageza. Uthi yena uyalasta and yena ushushu uyazazi. Hayi bo kutsho yena ubabalo. Hey. Hey Hawu, yebo si. Uyabona uba ubabalo le nto yobugqwetha imfanelanga. Fanele uligqirha ubabalo. Ngoba kutheni? Cause uvele atsho ngqo epointini. Uvele athethe into ingathi uyivile. Uyathetha into ngathi uyivile. Uthi uyalasta and ushushu. Ye yemani ubabalwa hayi ufanele uligqirha nyhani. Uvele ayibone into ngqo athi ingathi uyixelelwe akandindizi. Uveske aye kuyo ngqo afika hehe. Heyi ubabalwa abanye abantwana baneziphiwo yazi. Uvele ayibone into akandindizi. Yhu, uthi yena Uqala abona- uyalasta and ushushu. Ushushu. Kaloku ndive ngawe. Oh. Sentsho uthi kule yoba athi ushushu and uyalasta. So uthi uyalasta ushushu kunani nonke apha engingqini. Hayi wanda uyive ngabani le nto ayithethayo ubabalo. Yho uyayithetha inyani mani. Nyani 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 shem. Yho hayi uyayithetha inyani shem. So ke ngoku ufuna uthini? Kantoni? Ufuna uthini ngoba esithi ushushu yena andakabantu? Ufuna uthini? Ithini le nto uyithethayo? Uyamngqinela nawe. Uba So ufuna ukuthi mna ndiyabantu? wena? Ndithetha ngam. Ufana ngisho uba. Hayi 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 awubandi wena. Kodwa ushushwanga. Atheni? Hayi nditsho awubandi kodwa awushushwanga kakhulu. Jonga ke, cela uhambe njengangoku. Thatha yonke into yakho apha. Njengangoku uhambe uye kubabala. Hambe uya kwababala, ndidikwe finish into enegama likababala apha. Ushushu masiyena. Hambe uya kubabala ke. Iya kuye, qoqosha yonke into yakho apha. Ungixoxela uba omnye umntana eshushu. Qoqosha yonke into yakho apha uhambe uye kubabala. Sentsho busi ungixoxela uba omnye umntana eshushu. Umazela apho ushushu. Hayi uyabonakala. Uyabonakala. Thatha into zakho ke uhambe uye kwababala ngoku.